Tira, a ver. Igual está enganchado. No sé qué es. Bueno, oye. No, pero picó de cojones, ¿eh? Será que tim. Bueno, no está chico, ¿eh? ¡Ole! ¡Ole! Toma. Mira si los hay, ¿eh? Tienes una vuelta arriba, ¿eh?
ver qué son. A ver qué son, será una breca o un ciérago. Tira. A ver qué es. Hostia. ¿Qué es? Ahora vamos a ver que... ¡Un golondro, chaval! Mira qué golondrazo, ¿eh? ¡Hola, hola, hola! ¡Hola, hola! Vaya golondrón, chaval. ¡Oh, oh! ¡Qué buena, eh! A ver, mira para acá. ¡Oh, oh! Vaya golondro, chaval. A ver. ¡Chiquito! Es que pinchan, ¿eh? No sé qué pinchar. No está todo sucio. ¿Qué más da? No pasa nada. A ver, foto. A ver cómo le puedes agarrar. Cuidado que muerden, ¿eh? No sé qué muerde. Vete la cara, vamos. A ver, mira para acá. Sí, sí. Sigue. No siento nada. ¿Sabes? Esta caña, el día que la compré, manché ahí al... donde pescamos el lubina. Sí. La lubinona. Aquella que vienes corriendo al terrestre. Y después me he lanzado casco en dos. Chiquitucos. Ciérago, ahí viene. ¿Qué es? Sí, sí, un ciérago, sí. Y bueno, ¿eh? No, no. Es más grande. Sí, señor. Foto.
sieltä läkä. Ai joo. En realidad, podrían haber cogido un bus más tarde. No, la mañana. No lo había. Se entera a las 7 y pico. ¿Sabes? ¿Qué son? A ver qué son, será una breca o un ciérrago. Diga. A ver qué es. Hostia, ¿qué es? Un golondro, chaval, mira qué golondrazo, ¿eh? Hola, hola, hola. Hola, hola. Vaya golondrón, chaval. Qué buena, ¿eh? A ver, mira para acá. Vaya golondro, chaval. A ver. ¡Qué quieto! Que pinchan, ¿eh? No sé qué pincha. Mire, ya, no está todo sucio. ¿Qué más da? No pasa nada. A ver, foto. A ver cómo le puedes agarrar. Cuidado que muerden, ¿eh? No sé qué muerde. Métete la cara, vamos. A ver, mira para acá. Sí, sí. ¿Qué la cosa? Te la di a ti. Me parece que está metida ahí. Espera que te la abro. Vaya golondrazo, chaval. Que pinchan, ¿eh? Los hijoputas. Ya no te 3 veces ya. No doler. Vaya bueno, chaval. ¿Sabes? Ya no se ha jodido. Mayo con las flores. Sube arriba. Otra vez. No se ha jodido Mayo con las flores.
Claro, claro. ¿Veis también? Estos programas que están puestos podres. Mismo sitio. ¿Cómo puede ser que a 5 por la mañana? Esto apaga aquí y rompe esto. No llega. Es que no, el nylon es una mierda. No llega. Y esto no llegó de... Y esto deberíamos abrirla un poco más igual, ¿eh? Está muy pegada a los bloques, ¿eh? Vaya bueno, Golondro, ¿eh? ¿Patatas? Hostia. No sé si es una breca. Sí, es naranja. Una brequina chiquitina. Sí, eso parece, sí. Nah, tírala, tírala por vina. Es un parabu. Un parabu, sí. Tírala, tírala. Ya están por de arriba y... Los pelos, mira. Ya.